Valdir Björn og Jói fagna 25 ára afmæli fjölskyldu og húsdýragarðsins og 15 ára afmæli söngvaborgar næsta laugardag og í tilefni dagsins verður mikið að vera. Skemmtileg dagskrá á svæðinu allan daginn og þar koma meðal annars fram Sigga og María úr söngvaborg, Lóa og Kurteisa, Masi, Georg, Suppi sjóræningi, boðið verður upp á grill frá Ali, ískalt mix, Joe and the Juice og ís frá MS Ís. Komt í afmælisveislu fjölskyldu og húsdýragarðsins og söngvaborgar á sumarferðalagi Bylgjunar með Valdi Birni og Jóa á laugardaginn strax að loknum hádegisfréttum á Bylgjunni.